Zanter Mëtternuecht gëllt den neie Reformvertrag vun der Europäescher Unioun. De sougenannte Lissabon-Vertrag leet eng nei Basis fir d'EU, déi dann an Zukunft besser a méi demokratesch soll fonctionnéieren. Vum Ënnerschreiwen virun zwee Joer bis zum endgültege Ratifizéieren an alle 27 EU-Memberstaaten ass et vill Sträit ginn bannent der Gemeinschaft. Mam Lissabon-Vertrag ginn et weider wichteg Ännerungen. D'Europaparlament kritt méi Zoustännegkeeten a wäert a praktesch alle Froe vun der Legislatioun matdecidéieren. Fir eng alleréischte Kéier soll et dann och méiglech sinn, datt e Memberstaat aus der EU austriede kann. Iwwerall op der Welt erënneren den éischten Dezember déi verschiddensten Organisatiounen, déi sech dem Kampf géint den HIV verschriwwen hunn, aktiv ze ginn a Solidaritéit mat den Infizéierten, Kranken an deenen, déi hinnen nostinn, ze weisen. Trotz engem Réckgang bei den Infektiounen ginn et weltwäit nach ëmmer iwwer 33 Millioune Mënsche mam HIV positiv. Och zu Lëtzebuerg ass d'Zuel vun Infektioune liicht zeréckgaang, mat an dësem Joer 58 neie Fäll am Verglach zu den 68 vum vergaangene Joer. De Lionel Messi vum FC Barcelona gëtt mam Ballon d'Or geéiert an ass domat de beschte Fussballspiller an Europa fir d'Joer 2009. Den argentineschen Dribbelkënschtler huet d'Wiel zum beschte Fussballspiller ënner 96 weltwäit féierende Sportjournaliste mat 473 Punkten an 240 Punkte Virsprong op säi Virgänger Cristiano Ronaldo vu Real Madrid gewonnen.